الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله أثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلى آخر الآية. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أبو داود. عن أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قيل يا رسول الله، أي الناس أفضل؟ قال: مؤمن يجاهد في سبيل الله بنفسه وماله. رواه البخاري. عن نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن كرجل واحد إن اشتكى عينه اشتكى كله، وإن اشتكى رأسه اشتكى كله. رواه مسلم. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dhoóñr dhoóñr gorí durud córif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. یہ وقت نہ غفلت کا، ہو ہوشیار، ہو ہوشیار۔ یہ وقت نہ غفلت کا، ہو ہوشیار، ہو ہوشیار۔ تو مرد مسلمان ہو، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ تو مرد مسلمان ہو، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalar koti koti lanahaya cúkuriya. Hon hotán buli hoilé, Allah Rabbul Izzote añára ar onora beggúnore en fitnar zomanat Allah tabaraka wa taala añára beggúnore kem 10 din ane de. Yiánor hédmazi, sédmazi, chairman sáb, ar zedún juan báiyain ókkol asé beggúnore zoriya banai Allah pake añára onora beggúnore Kuran ar hádisor hotá hoibólla ar fúnibolla ekkán cúzuk diye de yián Allah pakor beci cúkuriya, alhamdulillah. Ama búçor somot añára búth dilam boi hólor modde cíngguwa. Eçé amar bái de tuáñr bái hoilam de keéngorí abas ói. Alhamdulillah, abas edún maincór abas hom ammada foóila asman foijjonto zor aiccé. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore e zagar chairman, hédmazi, tiloi sédmazi, zedún juan báiyain ókkol asé, Arkanor sorzominor mujahidin ókkol, ziíne jihadot zaibólla toiyar óiyore Kurani mahafil kaim goijjé, Allah pake tarare zoriya banai añára onora beggúnore Kuran ar hádisor hotá hoibólla ar fúnibolla ekkán cúzuk diye de yián Allah pakor beci cúkuriya, alhamdulillah. Ó, yián kúci lager. Alhamdulillah, aró cúkuriya deki, añár age ze duwa uzure, añár hámnocin bái notun aiccé buli hoó, keén cúndor gorí onoráre Kuran hádis fúnile lafán ki, no fúnile ki gunári. Manúic ókkol kiyamotor maçot gile Kuran hádisottún zetará eras óiye, ítarar hanor mazé ki mari di féle, han nafang ói zaibo, suk andá ói zaibo. Inor babote añár mahábub, añár dustó bái, añár dini bái beci cúndor gorí boyan goijjé. Allah pake tar hayatot, sehetot, fahamot, elomot Allah beci borkot douk, beggúne hoó amin. Yar baade añár ustade muhtaram, añár ustador bacca, añí kintu huzurottu fonná no fori, ustador bacca. Tái cúndor gorí istekame fiddin, cúndor gorí bála gorí boyan goijjé. Din Islamore cúndor gorí mariddáte hoóri mozbutir sáte dóri tákile, honókiye maitto sailé mari no fare. Ashabe Uhdudor gótona hoiyé, beci lamba gótona, muktasor buzái di. Allah pake añár huzurottu ekkán ocúk óiye bóle, Allah añár huzuror ocúkore an korifor bútore Allah cáfa gorí douk, beggún hoó amin. Toi añí eggúa gunágar, añár thíkana gán age fúni lon. Añáre onora beggúne sino, YouTube or mazé geda beci deká ódde táibo. Bout ki añí ke aiccí beci. Ere zamina mikká hísafe. Zamina bolte dine raite añárattú ziran nái, alhamdulillah, onorár duaye. Toi onorár dualla buli aiccí de, añáttu aijja din tiya gas zor uiththé, onorá dua goijjó de, ói fare falla, zuhúrottú de gas zor fasá di félai. Ó Allah, añí buzí de añár bái ende Allah beci dua goijjé huzur tará. Añí aziya boyan goijjum de onoráre ettefak ar jihador sombonde. Age jihadot zaite ettefak ówa foribó. Yar fore zai jihadot lamile Allah pake kamiyab goribo de. Te incállah, añí Allar Kuranor bútottún muhtasar dui ayat telawot goijjí, Rosulor ogona hadisottún tinnúa hadisor tukura telawot gora giyé, ín añára huzur tará beggúne buzi félai, añí ki hoiyum de ína. Tó onoráre kessú aziri diyum de eriya. Onorá cúndor gorí fúni faribá né ze, incállah? Ei futuni tará na, onorá no matiyó né? Ebbini jom mari añáre ki sai táko. Ei safe añárar juwan bái ende beci arzu goríyore e Kurani mahfil án kaim goijjé. Allah pake añárar bái en juwan ókkolore zoriya banai, aró zedún juwan bái en ókkol asé, itaráre endilla Kurani mahfil kaim gorí faribólla Allah pake taráre toufik enayet gorouk. Allah Kurane pakor mazé Rohingya musolman, ó juwan bái en ól, ela no matiba, kelas Kuran solibólla. Ebbe sai táiba de. Ziyór mazé tokbir diya fore, iyór mazé tokbir diba, jozba e fan. Allah Kuran pakor mazé formadde, zedún imandar bonda ar bondi asé, taráre ekkán Allah pake Kuranor mazé sobok der, ze sobokkán zodi yad gorí rakí farile, manúic ún ziyót zaibo zouk jihadot gileyó, e Allar bonda imandarore Allah kamiyab goribo. Alhamdulillah. Allah Kuranor mazé formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Allah Kuran pakor mazé mumin bondare cíkka dedde, ó iman anné de bonda, dec háraiyó buli, zaga háraiyó buli, goru sóol zaga zon beggín hárai felaiyó, mon córo no goijjó, tuáñra óilande zedún bidecot tákok, ella kemot tákok, Arkanor zominot tákok, duniyar kul duniyar zedún niki kolima foijjé de musolman asé, beggún bole bái bái. Beggún ki bole? Añí hoódde na Allah hoódde? Córo gorí ki hoile, añí hoódde na Allah hoódde? فأصلحوا بين أخويكم. Tarár dormiyanor mazé honó fosad óile, anbon óile, no bonile, tuáñra ek báiye arek báiyore bái hísafe milai do. Hotá buzá giyé né? واتقوا الله. Allare dhoraiba. Allare zodi dhoraile, لعلكم ترحمون. Toi Allar raham goriba. Alhamdulillah. Yián torjuma. Ayat ibar ekkán cane nuzul asé. Pegambor sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé manúic ókkol beci firka bondi accíl. Bútozza kessú munafek parti accíl. Iíne zeton poigamboror dhake asé, eton gom tákito, muúntu tákil Allar poigambor, zetton mazé poigamboror mojlisottún juda ói zaito, tará afosor mazé hoziya fosad gorito. En hoijja goitto de, guca maramari, maramari, dóradóri, sentar maramari óito, kintu tolowar loi no maitto. En zetton mazé tarattún maramari soler, etonor mazé poigamboror dorbaror mazé Kuran Corifor ayat ibá nazil óiye. Suratul Hujurator 10 nombor ayat. إنما المؤمنون إخوة. Ó poigambor Arobi, one zai hoi do goi, zedún niki imandar asé beggún bái bái, iba e gusthír, iba falana gusthír, iba alem falla, mastor falla, in forok no goittó hoiyó. Hoziyar de duniyar wa, فأصلحوا بين أخويكم. Afosor mazé zaire tarare milai do goi. واتقوا الله. Hujjat di tarare Allar ekka doraito hoiyó. لعلكم ترحمون. Toi Allah tarare raham goribo. Allah ki goribo de bola? Raham goribo de. Ó musolman bái bondú ól, añára zeto zagar mazé, Malaysia así, bibinno zagar mazé, kemot así de dóro, Arkanor zominor mazé así de dóro, beggún bole afosor mazé imandar óile beggún bái bái. Añára zodi afosor mazé ettefak ói solile, toi Allah raham goribo, noóile raham no goribo. Ó bái, imandar banda zedún asé, beggún zodi ettefak táki dóile, hono kiyé añárare nuksani gori no faribo. Hono kiyé no faribo. Hono kiyé nuksani gori no faribo, bái bái boni táki. Ó bái, zendilla haiwanat ókkol dani afosor mazé ken ettefak accíl de soya, Hindustanor mazé bole uggwá sodore tuta faille. Ki faille de? Ó no mate, tui ki faille de? Tuta. Añí aste aste zai, wazor ikká. Tuta faille de uggwá sodore duanor mazé raké bemar furi giyé. Muhabbot, afosor mazé muhabbot soya. Tuta failde failde direct añárar moto hotá hoi baiye. Arek din bole sodorja ziba asé, iba bole mal haçaibolla bazaror mazé zar, Hindustanor mazé zar. Zabar somot mazé bole tuta ya ziba fizarar bútore asé wa, ibaye nizor girossor ekkán hotá hoór, "Ó añár malik, one zodde rasta bai, folana omuk zagar mazé mesalot toror uore, eilla Baluhali Rohingya bazaror balur mosjid iyanor dhake uggwá angas dekiba, angasor mazé hodún añár dhikka tuta boicce de deiba, añár fokkottún diyan hotá hoiba." Tuta unore howan. Allama Rumi rahmatullah alaih kitabor mazé likké de. Ek lomboror mazé hoiba de, añár zati báiyaindore, añár fokkottún uggwá, añár zati báiyain tutare uggwá salam hoiyó. Ki hoito hoiyé de? Onora biyari gucír manúic lot faile, onora ehón añár biyari uggwá salam hoiyó, hoiyó. En no hoó ze? Fottóm lomboror mazé hoódde, añár zati báiyaindore uggwá salam hoiyí hoiyó. Dutiyo lomboror mazé, añí uggwá tuáñrar dhikka uggwá tuta, ítarare hoiba de, añár góror mazé, fizarar mazé bondi asé, en hoiyó. Tuáñrar dhikka uggwá tuta, añár góror mazé, fizarar mazé bondi asé. En hoiyé mattor, ibá zar, sodorja zar, giros. Zaite, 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 óde óde balur mosjid iyanor dhake, saát uggwá birat tutar sang bori boicce. Ettefak. Tutar sang zettór mazé boicce báiyain, zaiyóre iyót giyé. Ó tuton, tuáñrar dhikka uggwá tuta añár góror mazé asé. Íbaye hoiyé dé, tuáñra beggúnoré íbar fokkottún uggwá salam diyé. Ki diyé dé bóla? Añár hotá buzá zaiyér na? Dutiya lombor mazé tuáñrar dhikka tuta zibá añárar górot asé, íba fizarar mazé bondi asé. En hoiyérar ek gas tuta homor mazé házar hañsahásí óibo, uggúa tuta fizarar mazé bondi asé dé etollá, házar foijjonto tuta beggún meçir mazé fori dorfor dorfor gorí beggún mori giyé goi. Ó mare, ebbe taajub, edún tuta beggún ke mori gel goi, ín no honar cíkolla. Ebbe taajub. از محبت طلحه‌ها شیری شود، از محبت طلحه‌ها شیری شود، وز محبت شاه بنده می‌شود. Zallai zattú muhábbot foribó, hákiki muhábbot. Íbattún bóle Jun Julai macór añdárir mazé fór ói zaibó. Doriya bóle bút no laibó, muhábbot forile añsuri fara zaibó. En no goré? Tuta zattór mazé beggún fori mori giyé goi. Íba ebbe taajub. Mora sis kene? Óde uggúa tuta kene? Edún tutar bútore uggúa beggún mori ebbe dóra. Íba giyé goi toratori ai, góror mazé aiccé. Tuta yá fusár gorédde, ó malik sáb, añár zati tutare añár fokkóttu hoiyí de hotágin hoiyó né? Hoiyó né mani? Hoiyé de keén goittám, tuta beggún mori giyé ebbe. Hóde tor fokkóttu uggúa salam hoiyí, salam íba fúni juab di, thík asé. Tui zettór mazé añár góror mazé bondi así hoiyí añár zubanottún ek gas tuta beggún meçit fori beggún mori giyé goi. Ó mare, e fizarar bútore zibá tuta asé bái, íba ítarar morar hóbor fúni, íbaye bóle fizarar bútore dorfor dorfor gorí, íbayó mori giyé goi. Ó mare, yat yattú boro abor ói giyé. Kene báiya? Honó uggúa sis mori gilé, kura moijjé, goru moijjé, ín honó góror mazé rakí de né? Baba, no mate, rakí de fán laya? Raké né? No raké. Ehá tok baf mori gilé raké né? No raké. Ela íbaye keén goijjé hoi faro né? Fizarar bútore át golai di, mora tuta zibáre faillílo, sókur faní felai felai, dhengor mazé loi zaire felai dito giya. Engori ó bái, felai dibar sáte sáte, mora tuta zibá morar dhík óiye, íba thék gorí mati uri giyé goi. از محبت طلحه‌ها شیری شود، وز محبت شاه بنده می‌شود. Ó añár girós malik, añára honó mosjide no, mora sobokkán hone diyé de hoi faron né? Ek gas tuta un beggúne honó mosjide no. Añí fira fizarar bútore tuta así de. Ó fizarar bútore asó de tuta, tuiyó neeli faribi, añárar dhikka zodi mori zanile. Ki zanile? Ó, lakamati ki zanile? Añárar dhikka tuiyó mori zanile, tuiyó fizarar bútottún azuri óibi. Hóde sobok yián hone diyé de hoi faro né, añárar zatiye diyé de. Añí zodi morar dhikka dorfor dorfor gorí, añí zodi mori no zaitam boi, yáni morar dhikka no óitam, e óite moot foijjonto fizarar ziyólor bútottún azur no óitam. Sobok íba diyé de añár zatiye. E musolmanor nojuwanor Rohingya báiyain ól, házar házar Rohingya musolman ókkol ziyól hánar mazé fosi zargói de. Ó Rohingya nojuwan ól, murubbi ól, tuta yare suraibolla essán tuta mori deháiye mora fan goijjé. Házar házar Rohingya ziyól hánar mazé fosi zargói de. Añára honódin tarálla báfa sinta no gorí. Allahu Akbar. E musolmanor juwan ól, beggún ettefak ettehad óiyore, musolmanor juwan bura beggún ettefak ói, dini musolmanor dol boni, zedún niki Arkanor zominor mazé gair ókkole, naffi haya Mogole, Añára musolmanor juwanore, endilla ki rokom murubbire ziyól hánar mazé bondi gorí raikké, un beggúnore foran diya hoilé diyum, jan diya hoilé diyum, beggúnore surai loiyó. Faribá né incállah? Ei hísabe musolman báiyain ól, keén gairot asé ze tutattún? Uggwá bái zodi endilla ki rokom musolmanor hátor mazé bondi asé de, gairote bordac no gorí, tuta beggún mori deháiyer, ibá azuri faijje. Ó Rohingya báiyain ól, añára musolman zati ól, aij foijjonto Mog bagiye añárar musolmanor maiyafuaindóre nijjaton gorédde. Ó báiyain, tuáñrattún gairot asé né hoó sai, un beggúnore jan di fari, beggúnottú surai lowa foribo. Hétolla musolman báiyain ól, añárar foran di zene zaibo goi, zin zaibo zok, jan di, janore fani hossa gorí fán goríyum. Toóu Mog bagi endilla ki no hoó, Islamor ducmon unore nizor decót tákito no diyó. Naraye takbir hoón. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabirina, sabirina! Sabirina, sabirina! Baba Rangor Baba! Baba Rangor Baba! Naraye takbir! Naraye takbir! Masum Bachar Baba! Naraye takbir! Ó musolman báiyain ól, naraye takbiror awaz zodi honikka fúne, tir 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 ham cúri, kafer Yahud Nasarattú hoillar mazé ham cúri zagói. Añár uggwá zeçá añár bafor afon sasa, sasto bái. Íba 10 kelas fas 8 yiyaror. Íbare ducmoni gorí lagai di ziyól hánar mazé di. Yían fún naraye takbiror fozilot. Ó bái, zettór mazé ziyól hánar mazé diyé, añár zeçá íbare beci Borma hotá eén zane de, ebbe ziror matá loi eén hoi fare. Íbattú bóle ziyól hánar darogaye fusár gorédde, ó musolmanor mastor, tottú ekkán hotá fusár lowa forer, ki hoi faron né? Tuáñrar musolmane zodi ek abase naraye takbir dile, añárattún maleriyar gas zor uiththé fán tittir ga hañbe. Hoóde naraye takbiror maána ki hoiyé dé? Íba ekká bicí naiyari ola manúic. Ar zeçá íba hoódde bóle nara mani hoóde neçai félon. Takbir mani bot boçai zorai don. Takbir mani bóle? Yían maána. Etolla na hoóde añárattú ga hañbe dé. Ó musolmanor juwan ól, yíaloti naraye takbir diya cíko goi. Zettór mazé zedún añára Arkanor zominor musolman rifuzi boni tákki, Malaysia, Saudi Arab, bibinno zagat así, beggún bái bái boni zettór mazé Arkanor zominor mazé endilla ki no hoó naraye takbir di goliyó, Mogor uggwá sóot den tái no faribá, beggúnottú dag foribo. Incállah. Ekzonó tái no faribá, incállah. E musolman bái ókkol, Allah Kuranot formadde, musolman zedún zeto zagat asé kul duniyar bútore, iman ainné dóile beggún bái bái, hoziya fosad óiye dóile afosor mazé milai diba. Hoziya diye de ítarar hoiba de Allar ekka dhoraito hoiba. Allaré dhorat dóile toi Allar bonda musolmanore Allah raham goribo. Alhamdulillah. Ken kúcir hóbor deikkó na? Incállah añára beggún odol edol. Honó kiyóre no basiyum, beggún imani dol. Imandar boni, añára beggún ekmot ói, Arkanor zominor mazé zai, Yohud Nasara kuttar bacca, zun añárar maa boin nijjaton goijje, beggúnore añára incállah summa incállah Arkanor zominottún tarare nelai Islami jhandare bulond goijjum incállah. Etolla musolman bái ókkol, kawal ókkole ceer fore de fúinno na? Biya gorí zal moris hái bahadur fuain biya goi. Arkan loito mon tákile himmot zuro goi. Fúinno na? Biya gorí zal moris hái bahadur fuain biya goi. Arkan loito mon tákile himmot zuro goi. Ín besói. Añárar deciyar musolmanor juwan ól, ei musolmanor murubbi ól, zedún niki añárar góror bútore así, mojlisor mazé así, añárare honókiya loi no dibo. Zeilla kétikkán goríle húdin maccá faní diya fore, toi kétiyan cúndor óibo. Arkanor zominor mazé ó bái, imanor kéti goijjí añára, imanor kéti zodi sóola háliyo, goróiya háliyo, añárattú amattá fañs di faní diyóre, ei imanor bouta yíanore amattá zinda gorá foribó. Ín óile ki? Faní, rokto diya foribó. E musolmanor juwan ól, añára zedún niki 12 lak otóba 14 lak así, beggún mar feçor báiyor moto moni boniyóre, alemor bote alem, murubbir bote murubbi, juwanor bote juwan, mastor bote mastor, beggún ek mot óiyore, ettefak ói zodi añára solile, incállah summa incállah, añárare kafer ókkole báfe dhoraibo. Zendilla Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure dekí, zendilla kafer ókkolottu hañfani cúrito, endilla ruk golai dibo. Allah dibo de bái. Etolla añára zedún niki bái ókkol así, kemot así, bidecor mazé así, beggúnottú ettefak ettehad óile, toi Arkanor zomin loi faijjum de. Allah Kuranor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. Ó iman aní manúic ól, tuáñra zodi kafer Yahud Nasara loi zodi mukabela goittó sódde óile, mulakat goittó sódde óile, فاثبتوا, tuáñra beggún ettefak ói zogói. Ki ói zogói bóle? Añí hoiddé Allah hoiyé de. Beggún ettefak ói zogói, فاثبتوا, tuáñra beggún ek mot ói zogói. Allah formadde, tuáñra beggún zodi ettefak óiyo de óile, toi Allah pake tuáñrare jihador moidanor mazé gile Allah zitaibo. Toi zitaibo de bái. Aijja añára eçé aiyóre sóo saiya. Ek sahabi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé zai sual gorí de, "Ya Rosulullah, kamel torin musolman honnúa? Musolmanor bútore bála mumin manúic honnúa?" Allar poigambor formadde, bála manúic óilde ó manúic zibáye nizor nofs loi jihad goríbo, nizor nofs loi, nizor mal loi jihad goríbo. Íba óilde Islamor bútore ek lombor manúic. Ki goríbo bóle? Jihad, jihad. Añára gura táite añárar maa baf uwá mokaiyir, e hoiddé uggúa dil de, íba aijjó táki. Etolla musolman bái ókkol, añára onora beggúnottú ettefak ettehad zodi ói de óile, añárare honókiya dóngco gorí no faribó. Ek bolo uggúa kéttellattu bóle sairgúa fua accíl. Hoó fua? Sairgúa. Sairgúa fua bóle maramari dito ege de. Ar din bóle bafottún en bafe ocúk óiye de. Ó musolmanor juwan ókkol, hotá yián fúni roiyó ya, ettefakor bouta, ettefakor no bóle faror uottú solibo. Zettót mazé bafottú en bafe biyaram óiye, ze biyaramor zoriya bafe ekku motor himmot aráiye de, añí duniyar mazé ar no táikkam. En fua sairgúa dhak. Sairgúa dhaki baade hoó de, futain, ekkán ekkán cúturi loi sai, ekkán ekkán rosi loi, tinúa juwan, sairgúa loiye. Hoó de sai siro sai don ekkán ekkán, ekkán thes thes siri félai. Siri baade amattá sairgúa amattá ek buda bainde, hoó de tui siri lo. Ek buda bani hoó de, ó fut tui sir saim beggína, há? Ekkán sittór din gamar sáñte din keéngori siriya. Etar mazé nizor bafe hoódde, "Ó futain, tuáñra hoijjador dinottún gom no lager. Ar tor futain endilla ocúk óiye, añí duniyair mazé no táikkum fán lager. Ó futain, siyon siyon ekkán ekkán rosi tuáñra dilam de, zar zar bote ekkánore siri felai faijjó. Sairó zettór mazé buda bani di honikka siri no farer. Tuáñra zodi sairó bái zodi añí moronor bade ettefak tákile, tuáñrare honókiya dóngco gorí no faribó. Zendilla sairgán futa sirite muckil ói giyé goi, tuáñrare yó nuksan goitté muckil óibo." Etolla musolman bái enol, ettefak, ettehador mazé beci dam asé. Allah Kuranor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Ó iman aindé manúic ól, Allah Kuranor mazé formadde, tuáñra beggún, إنا خلقناكم، يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Ó manúic ól, tuáñrare añí Allah foida goijjí de uggwá morotfua, uggwá maiyafuattún. Uggwá morotfua ar uggwá maiyafua. Morotfuar nam óilde Adam aláihis salatu wassalam, maiyafuar nam óilde Hawa aláihas salatu wassalam. Duno zonottún foida goillám de. Ek bafor, ek mar fuain beggún. Etolla tuáñrattú bái bái boni táka foribo. Kafer loi zettór mazé mukabela goittó zaiba, beggún ettefak ói zaiba, ettefak ói zettór mazé zaiba, tuáñrare honókiya, honó kafere dóngco gorí no faribó. Etolla musolman bái enol, añára beggúnottú ki ówa foribo tóile? Ettefak, ettehad ówa foribo. Allah Kuran pakot formar, يا أيها النبي, ó foigambor Arobi, حرض المؤمنين على القتال. Tui mumin ókkolore jihador sombonde tarare torgib dala goi. Jihador sombonde boyan goró. Jihador sombonde zettór mazé boyan goríba, إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Allah Kuran pakor mazé formadde, ó musolmanor juwan ól, jihador moidanot zaite zodi bana 20 manúic ettefak óile, ekmot óile, ek jan ek dil óile, Allah Kuran pakot formadde, يغلبوا 200. Allah bole 200or uottú tarare kamiyab goríbo. Alhamdulillah. Ho cótor uottú? 200or uottú. Ei zamanattú ettefak ówa foribo na? Aijja ibá Al Yakin, ARSU, Islami Mahaz, honó dolore añára no basiyum, beggún imani dol, en buzi, beggún ettefak óire, Arkanor zobinor mazé zai, añára beggúne jihad goríbolla toiyar óiyum. Incállah, no faribá ze? E musolmanor juwan ól, Arkanor zobin iyan honikka no dibo, beggúne tomacá saibo de, bidecóttu sai roiye, bibinno zagar manúic beggúne zar zar zagat tete loi loi fit ói giyé goi. Kintu Arkanor zobinor musolman zedún asé, zaga zobin háraiyóre beggún refuji boni táka foijjé. Ei refuji iyanottu nizor dec loibolla añára beggúnottú ekmot ettehad ówa foribo. Tóile musolmanor juwan ól, hás gorí báiyain, kemor mazé ai, sodori bebsa, endilla ki no hoó, bibinno dóronor bebsar mazé lagi gilé loibo. Allah Kuran pakor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda ól, ettefak óiyo, thík asé. 20 manúic ettefak óile 200or uottú zitaibo. Aró formadde, وإن يكن منكم 100, Zodi tuáñrar bútore zodi 100 manúic zodi ettefak, ettehad óile, Allah bóle házaror ottú zitaibo. Alhamdulillah. Hom házaror ottú zitaibo de? Házaror ottú zitaibo. Zitaibo de ki óile? Ettefak óile. Allah Kuran pakot formadde, ó Rohingya báiyain ól, Arkanor zobinottú hijrot gorí Bangladecor mazé zaiyóre, 12 wat, 15 wat zagar mazé faya diyóre, gór bañdí, uottú terfal di tákor de yián tuáñr zaga no, yiánottú tuáñra hijrot goijjó de, yián tuáñr zaga no bonibo, beggún ettefak óiyore jihador mazé za foribo. Hijrot mani jihador toiyari gorón. Hijrotor mani. E Allah pake Kuran pakor mazé formadde, يا أيها الذين آمنوا. Añárar Rohingya báiyaindóre Allah pake ki zanai de sóiya. Ó imandar hoiyóre dhek maredde manúic ól, imandar dhek maredde juan ól, imandar dhek maredde maiyafuain ól. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Ó imandar banda ól, hijrot goríba de, tuáñrattú ki óiye de kiyólla jihador mazé no nelor? Hone hoór de? Ayat ibár ekkán cán nuzul asé, tafsir Ibne Kasiror mazé lekédde, zettór mazé bóle Tobukor elan goijjé, jonge Tobukor. Ei, ettór mazé gula gala fage bella loi, añárar dán fagere bella loi de zuwa, en thaimor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame jihador Tobukor elan goijjé. Kessú maincé hoódde zaiyum ne no zaiyum, zaiyum ne no zaiyum, kessú tá zaito sar. Ayat ibá toror mazé poigamboror dorbaror mazé Allar fokkóttu nazil óiye, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar dhek maredde manúic ól, tuáñra iman zodi ainnó de óile, ما لكم إذا قيل لكم, tuáñrattú keén óiye de, tuáñrare hoó giyé de no né, انفروا في سبيل الله, jihador mazé zaibolla elan gorí diya giyé de no né, tuáñrattú ki óiye de engorí? انفروا في سبيل الله أثاقلتم إلى الأرض. Tuáñra ká zobin loi engorí fori tákila, zobinor muhábbot golai, bagiza bagiza luwai táikko, góror mazé zaiyóre boi táikko, tuáñrattú keén óiye de? Yían hone hoódde? No mate, hone hoódde? Añára gaga matar diba de Allah. Yían hone hoódde? Allah. Keén óiye de tuáñrar jihador elan gorá giyé de no né? Tuáñra zobin loi bagiza loi engorí fori ká táikko. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Ahératoré bad di duniyar hodún samanno ciz loiyóre tuáñra engorí ká kúcit fori giyó goi. Ama eçé kemor mazé aiya, hóde kem zar zar mone hoó, zeén mone hoó eén, engorí soledde beci nái. Duan doiya, duan di félaiya, ó báiyain, guccá bezar no óiba. Mastor báiyain zedún asé, beggúne cakori dóri félaiye. Murubbi ókkol zedún asé, beggúne góror mazé dine hore beggún tabligor mazé giyé goi. Juan báiyain zedún asé, beggúne zar zar bote tete ham dóri, jihador hotá beggúne forai félaiye. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله أثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Ahératoré bad di tuáñra duniya loi ká razi ói giyó goi. Ahératoré bad di duniya loi razi ói giyó goi de, tuáñrattú keén de hoó sai, Arkanor zominor mazé engorí maa boin dhak de de, keén dhak de? وما لكم ألا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. Ó imandar dabi goródde manúic ól, Arkanor zominottú hijrot gorí kemor mazé ai, duandari loi, cakori loi boi táikko de manúic ól, Tuáñrattú keén óiye dé, Arkanor zominor mazé en komzur komzur murubbi ókkole, komzur komzur maa boin de, komzur komzur endilla gura gura fuaindóre uwa, engori nijjaton goredde, onor mazé fura dedde, ítara dhak maredde, tuáñrattú keén óiye, Allar rastar mazé kiyólla jihad no goró? Allah Kuranor mazé formaidde, يقولون, ítara hoóde, الذين يقولون ربنا أخرجنا, ó Allah, añára zulum bordac gorí no farir Allah, añáráre ekká dec yíanottú ekká neelai féla zana. En hoi engori hañdedde bái, ziyólhánar bútore. Ó musolmanor báiyain ól, Facebookor mazé no dekón né, maa boin de hána hái no fari, engori hañdedde. Ó juwan ól, Arkanor zominottú hijrot gorí, kemor mazé gura gura gór bañdí, Arkanor zominore Mogore lagai di, añára ken kemor mazé ai, engori fori táki, fori táki de, ekká hoó zai. Ó Rohingya báiyain ól, Arkanor zominot añárattú mone turile, mosjidor tolallai fet fure. Ó báiyain, aijja 8 bosór foijjonto giyói, Arkanor zominor koborstanor ziyarot nosib no ódde. Ó musolmanor juwan ól, beggúnore ekmot ettefak óiyore, zettú zeddúr suzuk asé eddúr himmot loiyore, Arkanor mazé zaiyore, kafer ókkolloi mukabela gorí, añárar maa boinaindóre kaferor zulumottún súraibálla honnúa honnúa razi asó hoó zai? Honnúa razi asó hoó zai? Naraye takbir! Naraye takbir! Sabilillah, sabilillah! Naraye takbir! Ó musolmanor nojuwan ól, añárar zedún maa boinaindóre nijjaton goijjé, alemore fura di félaiye, un beggúnor añárattú zodi imani gairot táke dóile, beggúnor bodola lowa foribo. Ó bái, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor zomanat ken ken bahadur sahaba ókkol accíl soya, Abu Mihjan As-Saqafi radiyallahu ta'ala anhu, ibá notun notun musolman ói baade, Amr bin As radiyallahu ta'ala anhur matahate foijjé mujahid ibá. E zomanar mazé mana gorí diyé de, ze honikka nica háibo, ibáre ziyólhánar mazé bondi gorá zaibo. Ki gorá zaibo de bóle? Añárattú mata fúni ki gorá zaibo de? Ziyólhánar mazé bondi gorá zaibo. Etar mazé saáde Abu Mihjan As-Saqafi radiyallahu ta'ala anhu nica hái. Háiye mottor Amr bin Ase ibáre ziyólhánar mazé bondi gorí félaiye. Yián Islami kanun. Saáde bái, Yohúd edde Nasarar loi bóle, musolmanor Amr bin As loiyóre en babu gojjong soler. Abu Mihjan As-Saqafi radiyallahu ta'ala anhu nizor sóge ziyólhánar fánottú deker. Deker de. Etar mazé bóle Amr bin As radiyallahu ta'ala anhur bibi, ibár nam óilde Solma, ki nam? Ibá bóle ziyólhánar geit bái intizar. Etar mazé Amr bin As radiyallahu ta'ala anhur bibire hoódde, "Ó amma jan, one ekkán ziyólhánar berigan kúli do na, duargan kúli do. Musolmanolla engori jong soler duwa. Ar zodi one kúli dile añí dui áte tarár loi mukabela goijjóm." Hó áte goríbo de bóle? Dui áte goijjóm de. Etar mazé hoódde, dui áte zettót mazé mukabela goríbo hoiyé, bouwe ki no de, ibáre eri no de, zargói bóle. Zadde somot mazé, etar mazé Abu Mihjan As-Saqafi radiyallahu ta'ala anhu, baf morile zendilla fuainde hañde, maa morile hañde wa, engori bilak dóri dóri hañde. Hoçé zaibálla? Nokká matilo. Hoçé zaibálla? Jihadot zaibálla. Añárar fuainde hañde kiyólla? Asá hár loi de, badam bada biyari loi de, Fadana biyarali abar ín loi dese na. Ín Allah hañdali, kintu sahaba keram zedún Allar poigamboror fúañti accíl, óun beggúne jihadot zaibálla bilak dóri dóri hañdito. Ó mare, íbar hañdani tái no fari, íbar bóle beri kúli di. Beri zettót mazé kúli diyé, hoóilla ciyaror moto uri zai, tolowar ekkán hátor mazé loi, dui áte bóle tolowar solar, zedún ducmon accíl, beggúne, beggúnore Abu Mehzan As-Saqafi ekzone beggúnore sáçai felaiyé. Alhamdulillah. Keén bahádur accíl. E musolmanor juwan ól, Arkanor zominor zedún juwan bái ókkol así, beggúne yó Abu Mehzan As-Saqafir moto himmot zurai, Arkanor zominor mazé zedún Allar ducmon, nobir ducmon, Kuranor ducmon, hadisor ducmon asé, óun beggúnore nelai, decóttu nelai felaiyum. Incállah toiyar asó né? Beggúne to toiyar ówa foribó. Zettót mazé Amr bin As hoódde, bazi re, engori mukabela gorédde, ibá honnúa? Ibá endilla mukabela goróiya hoóde Amr bin Abu Mehzan As-Saqafir dhíkka honíkka no fare. Sinai no zaibo honnúa? Gaa dahá no zafan kélaiyóre maredde. Saádde bóle, etanor mazé dekédde Abu Mehzan As-Saqafi rodiyallahu taala anhu lorai bóle fota gorí, ódode nize baze zai, ziyól hánar mazé beri nize baze diya, ziyól hánar mazé bondi óiye goi. Allahu Akbar, keén amanotdar dikkán. Zaire Amr bin As hoódde, tuñí to jihadot gila falla, hoódde, hoódde añí añár bibi Salmattú ejazot loi giyí de, ó Salma, añáre lorait zaibolla ejazot do, beri kúli do. Allah zodi añáre gazi banaile, añí ódode nize baze ziyól hánar mazé aiccám, en wada gorí. Ódode wada gorí ziyól hánat goille mottor Amr bin As aiyóre, ó Abu Mehzan As-Saqafi, tore Allar waste añí ziyól hánattú hálasi goillám. En zettót mazé hoiyé, Abu Mehzan As-Saqafi hoódde, Allar loi wada gorí de, aijja óite añí nicana háiyum. Jihadot zai hoólla hoói dikkó na, jihadot zai baade ziyól hánattú azad óiye, córabottú basi giyé. E musolmanor juwan ól, maa boin ól, murubbi ól, añára zodi jihador amol goríle, Allah añárar kemor mazé ziyól hánar moto raikké de, ínottún azad óiyore, añára Arkanor zominor mazé kolmar zandare bulond gorí faijjum. Allah toufik dil. Etar Allah formadde, ó manúic, tuáñrattú ki óiye de? Tuáñrare jihador elan gorá giyé de, bar bar gorí elan gorér. Tuáñra ekka duandari, górbari loi, bou ain loi, sakori loi, engori ken mogno gila? Arkanor zomine dhak dedde na? Zodi jihadore torok gorí zodi tuáñra endilla ki no hoó, duniyai loi berai dóro dóile Allar poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar poigambore formadde, إذا تبايعتم بالعينة, imandaror bútore ze honó uggwá manúice jihad foroz ói baade zodi besa kina loi lagi giyé dóile, وأخذتم أذناب البقر, goru falat, sóol falar mazé gorur les dóri dóri boi táikke dóile, ورضيتم بالزرع, kéti gorí gorí, dual kéti, endilla ki no hoó, focár kéti gorí gorí, jihadore torok gorí zodi duniyai loi fori tákile, Allar poigambore formadde, سلط الله عليكم الذل. Allah bóle tarár uore beizzoti musollot goríbo. Ki musollot goríbo de? Beizzoti. Añárattú beizzoti ówa forer né ya? Ó Allah, beizzotir sima asé na? Ulamaye keram ókkol honó daktarhánat gile íbattú lain dóri táite fare. Añárar decór mazé bái Mogor dóni alemore somman goittó, ere no gorér ká? No gorédde ekkán karon asé. Añára zettót mazé jihadore torok gorí duniyare fori giyói, Allah pake tarár dilore bodoli di añárare beizzoti gorá bad de. Ei hísabe tóile musolman báiyain ól, besa kina bad di, sakori bad di, duniyar zedin niki faidar ham asé, beggín bad diyóre, añárattún jihador moidanot zai, kafer ókkol loi jihad gora foribo. Incállah, fariba né ze? Beggúnottú toiyar ówa foribo. Etolla musolman báiyain ól, otón foijjonto beizzoti yián añárattú bóle no loibo. Zetón foijjonto añára, حتى ترجعوا إلى دينكم أي جهادكم. Allar poigambore formadde, zetón foijjonto añára jihador amol yián cúru no gorí, jihador mazé no neri, etodin foijjonto añárare Allah pake beizzotir mazé rakibo. Solsula di zodi bout kúci gorí zai añára. Añára hodin beizzoti ówa fore ete. Añárar maa boináin zun asó báiyain, bele no deké, sane no deké, endilla maiyafuain ó asé. Aijja endilla maiyafuaindottún beporda sát ówa, sim kanot hoó, daktar hánat hoó, beggúnottún beporda sola forer, serof ekkán haron, Arkanor zominottú hijrot gorónor zoriya. Zettót mazé bái jonge Uhudor elan óiye, poigambor Arobiye sahaba keram ókkol loiyóre jonge Uhudor mazé lorai gorer, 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 gorer. Cóitanne bóle elan goijjé dé, Allar poigamboror sahabar bútore uggwá Hanzala rodiyallahu taala an, onora beggúne zano, e ibáya notun cádi gorí bade ibáre jihadot zaito no de. Zettót mazé ibá biya gorí góror mazé táikke, Rosule jihad gorer gorer, asé mazé cóitanne hoódde, قد قتل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cóitanne bóle afuwa elan ekkán gorí diya. Ó musolmanor juwan ól, sahaba keram ókkol endilla Rosulor muhabbot ot accíl de bái. Rosulor endilla théngor mazé ekkán keça fúre de, yián uddá bordac no gore. En accíl, أشداء على الكفار. Kuffar ókkolor mukabalar mazé beci doromor accíl ítara. Gusol hánat boiyóre bóle janabotor gusol goródde thaimot matár mazé ektu faní diye. Etor mazé elan yián fúinne de, Allar poigambor bóle Uhudor zuddor mazé cóhid ói giyé goi. En ekkán afuwa elan goijjé. Hozrot Hanzala rodiyallahu taala formadde, añí duniyar mazé ar basi táki laf ki? En hoiyóre dur biza hoór suore toluwar gán hañdot loi, Uhudor moidanot zargói. Bibi hoódde, ó adoror cámi, one hoçé zaito laiggó en hoi, fisóttu thani dóijje. Ó adoror cámi Hanzala, onore aijjó cúndor gorí sai no fari, sók bóriyóre. Aijja en añárar aijja suhag rait no né, añára keén kúcir raitor mazé añáre felai hoçé zar goi de. Allar nobi nore mana goijjé, tuáñre jihadot no zaibolla. Ó adoror bibi, añí tuáñre saile gom no larattún, poigambor zettó cóhid ói giyé goi, añí ó Uhudor zuddor mazé zai, añí ó cóhid ói zaiyum bái. En hoi zar. Bibire hoódde, adoror bibi nise asíl, Allah zodi tuáñre añár bibi hoi zodi kobul goijjé de óile, aijja aile kiyamotor moidanor mazé zai, añára duní zon jonnotor mazé dol óiyum. Allahu Akbar. Notun bibir muk no sai, Islam dormore forcar goríbolla jihador moidanor mazé zai, Hanzala rodiyallahu taala anhu zaiyóre lorai goitte, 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 goitte Uhudor zuddor mazé Hanzala cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hé musolmanor juwan ól, Allah tabaraka wa taalaye añáráre banaibár 50 bosór age lóti rizukor toiyari gorí félaiye age, hone hodin rizuk háibo, ín beggín fáisala goijjé, beçiyaindor sinta, fuaindor sinta, ín kessú gorá foribó. Añára zodi eklasor sáte zodi jihador moidanot zai, Hamzala rodiyallahu taala anhu tarar nan jihad gorí dile, añárar fuain suaindore Allah solaibo. Hé musolmanor juwan ól, sáhaba keramor moto añára Arkanor zominor mazé zai nizor janore fani hossá gorí fan goríyum. Toiyar asó né incállah? Etolla musolman bái ókkol, himmot zurur. Duniyai no sá tará. Jongo Uhudor thaimot bóle Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "E tolwar ganor hók hone adai goriba?" Sáhaba keram hoódde, "Añár boratot foittiya, añár boratot foittiya, ya, en hoile Arkanor zominot hom zaiba, en hoile, hoódde uçá eçé zomin loi ki mura asé na, sá sá ke loite fariba?" En hoibo fallaya. Arkanor zomin loi zodi honekiya zodi elan goródde óile, añára beggún incállah, summa incállah, Arkanor zominot zaibálla toiyar asó né hoó sai? Toiyar asó né onora beggún? Etolla musolman bái ókkol, hoódde iyanor hók hone adai goriba? Beggún azur hoódde añár boratot foittiya, añár boratot foittiya. En goitte goitte Allar foigambore tolwar gán diye de Abu Dujana rodiyallahu taala anhure hátot faiye mottor. Kafer ókkolor dháin mazé goli, lorai goitte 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 Abu Dujana rodiyallahu taala anhu Uhudor zuddor mazé cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naraye takbir. Sabiluna, sabiluna. Muminor bodola. Loi deháiyo mebela. Muminor bodola. Muminor bodola. Incállah, summa incállah, añárar muminor bodola. E banda pihaya maf. Zon naki Mog bagi asé, beggúnore Arkanor zominottú bagi banai, sujjor tola niyum, incállah, Allah toufik dibo. Niyot gorí ar amma asé, baf nai, niyot goijjí de, zetonot elan ói zaibo, incállah. Arkanor zominot zaiyóre, foran iyanore, kafer Allar rastar mazé cóhid óibolla, incállah, toiyar ói giyé. Hé musolmanor juwan ól, horiyar híra, aziya kemor mazé aiyóre rufa boni táikki de, gairot iyan zuru ói, Arkanor zominor mazé zai, sula háiya Mog, beng háiya Mog, uggware maille, ar uggwá tuwai di no fari. Ettí tirin Mog hína, lati maille, fasad dure zai bifori. Etolla musolman bái ókkol, añára hodún fati así, hoór na eçé. Eçé 12 lak Rohingya así, 12 lakor mazé hisab goille homot 6 lak juwan ói asé eçé. Kafer ókkolore sogor asé mone beggún. Age añárar duwa ducmon accíl, uggwá sorkar, ar uggwá Mog bagi, Allah rahám goijjé de, añí yá buzí faijjí de, Allah añí yar uddá gorí sai de, estehara gorí sai. Allah pak añárare ei hijrot ibar mazé kamiyab goríbo na no goríbo sai de, incállah, summa incállah, ek din no ek din añára Arkanor zomine zai kalmar jhandare bulond gorí, incállah. Allah pake añára zitaibo, uggwá ducmon alok báfe logi, ar uggwá ducmon asé, zibar totti aibolla zaga nai. Arkanor zominor murar kuna, kuna, kuna beggún añára sini. E Arkanor zominor mazé zai, incállah, summa incállah, añárar juwanir power, Mog bagi ókkol loi urai, Allar rastar mazé óile gazi, no óile cóhid, incállah. Allah pake añára musolman báiyain juwan ókkol beggúnore endilla ceçar mazé, ceçat fori mori moron. Ó bái, biya laibe moron hondilla hosto ói fare na? Guzora bare mare, ó Allah, hodin guzora hoi. Kintu jihador moidanot ze bout kiya dora, hoda añára jihador moidanot tir goli, kultu goli, kultu neli. Hondilla duk fai hoó zane? Duk fai bade Muslim Corifor mazé hadis uttor asé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهيد لا يجد ألم القتل إلا كما يجد أحدكم ألم القرصة. Allar foigambore formadde, jihador moidanor mazé tir háile, endilla ki no hoó, AK-47 or gula háileyo, Eddúr bóle duk faibo de, zendilla uggúa fiyaraye hoóille zeddúr maincóttu duk fa, eddúr duk faibo de, jihador moidanor mazé tir háile. Añára dhoraidde. Etolla musolman báiyain ól, Allah Kuranor mazé za hoiyé, ín mutabek sola foribo. Hádis corifor mazé formaidde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق. Allar poigambore formaidde, ze honó uggúa maincé Allar hañsé sual goredde ehlasor niyote, "Ó Allah, tui añáre ekká jihador moidanor mazé cóhid gorás." En hoi zodi niyot goródde óile, ehlasor sáte añáre ekká jihador moidanor mazé cóhid gorás, en hoi ehlasor sáte bana niyot goríle, íba bóle zodiyó ba nizor bisánar mazé morileyó, Allah mori gile mottor cóhidor dorozat nibo. Alhamdulillah. Añára niyot táile gorí no faijjum, incállah. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu beci dua goijjé. Ó Allah, añáre ekká jihador moidanor mazé ekká cóhid gorás, engori arzu goijjé de, jihador moidanot cóhid no, Allar hañsé dua goredde, "Ó Allah, tui añáre ekká Rosul asé de cóor yiánor mazé añáre ekká cóhid gorás." Allah bóle Umar rodiyallahu taala anhur dua yián en kobul goijjé de, en kobul goijjé de. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhuye Misir, Filistin beggúnore azad gorí félaiye. Azad gorí baade ere zedún niki Islamor ducmon accíl beggúnore, morot fuaindóre gulam banaiye, maiyafuaindóre bandi banai félaiye. Ere bútore uggúa Islamor ducmon Abu Lulu Mujusi, tare Feruz hoó, Islamor ducmon, beadobite Mugira bin Shuba rodiyallahu taala anhur boratot foijjé. Zettór mazé ki foijjé? Boratot foijjé. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Sabilillah, sabilillah. Naraye takbir. Naraye takbir. Sabilillah, sabilillah. Sabilillah, sabilillah. Naraye takbir. Naraye takbir. Boyan, boyan, boyan. Ar huzur aiyé, inshallah dile. Beggún boiyó, boiyó. السلام عليكم. طلع البدر علينا. Ó báiyain, boiyó, Allah dile aigí. Ó, beci arzu lage to. Hé, beggún boiyó, ar huzur aiyé, céc gorí dis. Toi Mugira bin Shuba rodiyallahu taala anhur boratot honnúa foijjé de? E hora félaiye. Abu Lulu Mujusi. Ó bái, íba bóle Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu mosjidor mazé zai fozoror nomaz sóore foraito. Fozoror nomaz? Ói, rakó mate, fozoror nomaz sóore foraito. Fozoror nomaz zettór mazé sóore foraito, e Abu Lulu Mujusiye lamba kona baiththá fura diddiya. Abu Lulu Mujusi íba beinna sóore caddor taddor matát di imam sáfor uzu uzu mosollar céçar mazé tíyai goi. Allar hañsé jihadot zai tamanna gorí sual goille, bisárat moille yó cóhidor tobka nibo hoiyé de, e am buzáite saidde. Hozorot Umar rodiyallahu anhu dua goijjé de, "Ó Allah, tui añáre Allar poigambor accíl de cóor yiánor mazé ekká cóhid gorás." Abu Lulu Mujusi Ettór mazé imam sábe hátar bondi gorí Allahu Akbar hoói namaz cúru goijjé Hozorot Umore. Íte dui dóijja suri ekkán loi zai, ere bútore gorí Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure Alhamdu Corif cúru goijjé mottor Umor rodiyallahu taala hañdor uottún suri mari diya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ki mari diye diya? Yar baade nagir tolottú uggwá mari diya. Mazahirul Haq, 8 lombor jild, 554, yani 554 lombor fisthár mazé asé. Ettór mazé suri mari diye, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu beci tagot accíl, fori no zagói. Abdur Rahman bin Aufore imam banai, íba dullur gorí fori giyé goi. E Ferusite bóle, toratori Hozorot Umorore suri mari de zargói. Zebar somot 13 zon manúic bóle nomazor hátaror mazé gail gorí diya. Hozon manúic? 13 zon. Ó musolman bái bondú ól, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, Abdur Rahman ibne toratori nomazor baiththá ekkále céc gorí, salam firaiyóre Hozorot Umorore tuli loiya, Umore fusár goredde, "Ó Abdur Rahman Auf, ó sáhaba keram ókkol, sáti báiyain, añáre hone kotol goijjé de, añáre hone suri maijjé de?" Etor mazé sáhaba keram ókkole hoódde, "Onore Feruze suri maijjé de, zibá kafer bedeni, íbaye onore suri maijjé de. Alhamdulillah, Allah pake añár duare kobul goijjé. Añí zedún niki cóhid ókkol asé, ínolla buli Karbala moidan, Uhudor moidan, endilla ki no hoó, Bodoror moidane goba dibo. Añí Umorolla buli Mosjide Nobowir mehrabe goba dibo." Allahu Akbar. Ó musolman báiyain, añárattú zodi imani gairot zodi táke de óile, imanor zodi gairot tákile, Islamor muhabbot tákile, añárattú yó Arkanor zominor zon niki Mog ókkol asé, házar házar maa boinaindóre nijjaton goijjé, rep goijjé, óun beggúnor bodola lowa foribó, beggúnor bodola lowa foribó. Incállah, toiyar asó né onora? Beggúnottú toiyar ówa foribó, incállah. Hísabe musolman bái bondú ól, Allaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, duandari loi, keti loi. Ere añí bout zagar mazé dekí, uzur, uzur tora dekí falla. Ere sóol falot to beci asé no? Goru ani ani, muca ani ani, gusto besar to beci nai. E inor les dóri dóri, ella goru sodori gori gori, duanor sodori gori, boi no tákiyo. Ella zodi duniyar muhabbotor mazé forile, Allah pake beizzoti musallat goribo. Beizzoti yián oton foijjonto no laibo, zeton foijjonto añára jihador amol yián cúru no gori, eton foijjonto, etodin foijjonto añárare beizzotir mazé rakibo. Keén beizzoti no lage? Ó Allah, fori giyé de Kutub Alamor mazé beci añárar faijja asé. Ere dun dun bate zura, elle elle kuttá loi za. Loi zadde somot maiyafuainde hoçé burha, hoçé ki fori zar kintu hoi no fare, maramari doradori. In beggín jihador amol añárar ettór mazé cúri félaiyi, añárattú yó beizzoti ówa forer, añárar fodor maiyafuaindóttu yó beizzoti ówa forer. Etolla musolmanor juwan ól, añára beggúnottú ki gora foribo? Himmot zura foribo bái. Allahu tabaraka wa taala añára zedún musolman bái bondú ól así, juwan ól, alhamdulillah, añí buzí faridde, Allah pake añára e bosór yiánor mazé zedún añára juwanor party ókkol así, beggúnor Allah pake ettefak banai diye, buzí faridde, incállah, summa incállah, Arkanor zobin azad óibo, óibo, incállah. Dóla no foribo, incállah. Etolla musolman bái ain, Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore Ar uzu foiccát, aró 10ta foijjonto cómoi dil diya. Te 19 minit bec ói giyé, maf gorí diyo huzur. Allah pake añára añára beggúnore za hotá hoiyí, jihador tamanna, juwan ól, jihador tamanna goró. Allah añára añára beggúnore za hotá hoiyí, er mutabek amol gorí, duniyaittú iman amale saliha banai, Allar samne házir ói faribálla. Añára zedún kemor mazé báiyain así, odol, odol no basí, beggún imani dol boni, Arkanor zobinor mazé zai, kafer ókkol loi mukabela gorí, kalmar jandare bulond gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huzur, ek mos inshallah.